Tujye mu Rwanda aho wahoze ari Minisitiri w'Intebe bwana Pierre Damien Habumuremyi kuri uyu wa kabiri yatangiye umunsi wa kane ari mu maboko y'inzego z'ubutabera bamukurikiranyeho ibyaha byo gutanga sheki itazegamiye n'ibyaha by'ubuhemu. Eric Bagira ubusa uri Kigali mu Rwanda afite inkuru irambuye. Itabwa muri yombi rya bwana Pierre Damien Habumuremyi wahoze ari Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda ryatangiye kuvugwa cyane mu mpera z'icyumweru gishize. Uyu yari yarashinze ishuri rya kaminuza Christian University ryakoreraga mu mujyi wa Kigali rwagati hazwi nka St Paul. Nk'uko bisobanurwa n'urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB, bwana Habumuremyi yafashwe kuwa gatanu tariki 3 z'uku kwezi kwa karindwi, ndetse hanafatwa Professeur J.D. Karuranga wayoboraga kaminuza ya Kibungo Unique. Ibyaha bakurikiranyeho RIB ivuga ko bifitanye isano na za kaminuza bayoboraga. Ivuga ko ibakurikiranyeho ibyaha byo gutanga sheke zitazigamiye n'ubuhemu kuri Habumuremyi n'ibyaha by'itonesha n'imicungire mibi y'umutungo kuri Professeur Karuranga, nk'uko byatangajwe na bwana Dominique Bahorera uvugira urwego RIB. J.D. Karuranga afungiye ibyaha yagiye akora mu gihe yayoboraga iya kaminuza ya Kibungo, birimo icyaha cy'itonesha ndetse n'icyaha cyo gukoresha umutungo utera rubanda akamaro nabi. Naho Dr. Pierre Damien Habumuremyi araregwa icyaha kijyanye no gutanga amasheki atandukanye yagiye atanga mu bihe bitandukanye, ndetse akaregwa n'icyaha cy'ubuhemu. Ibi byaha nawe yabikoze mu gihe yari umuyobozi w'iriya kaminuza ya University of Rwanda, bikaba byarabaye umwaka wa 2018 na 2019. Umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB yirinze gusobanura mu buryo bwimbitse ibyaha buri umwe akurikiranyweho. Dr. Pierre Damien Habumuremyi ibyo akurikiranyweho ni ibijyanye n'imicungire ya kaminuza, aho kaminuza yagiye igira ibibazo bitandukanye, noneho akagenda afata amafaranga mu bantu batandukanye akaza kubishyura, cyangwa se agafata ibikoresho byo gukoresha muri iyo kaminuza akabaha sheke zitazigamiye. Noneho kuri Professor J.D. Karuranga we nawe ni ibijyanye no kuba imicungire mibi ya kaminuza, ibijyanye n'iyatonesha yagiye avugwaho, ndetse no gukoresha nabi umutungo wa kaminuza. Aba bagabo bombi bafunzwe nyuma y'inama ya komite yaguye y'ishyaka FPR Inkotanyi riri ku butegetsi heruka guterana. Bivuga ko mu byagarutseho harimo n'uruhuri rw'ibibazo biri muri za kaminuza cyane zigenga, ariko RIB ikavuga ko mu kubafunga itashingiye ku gitutu cya FPR Inkotanyi, ahubwo ko n'ubusanzwe yari yaratangiye gukurikirana ibyo bibazo. Kuri Dr. Pierre Damien Habumuremyi ntabwo ibyaha ari bishyashya, ariko twari tumaze igihe tubikurikirana. Ntabwo byaturutse kuri iyo nama bavuga ko ubugenzacyaha aho umenye icyaha aho kibereye turagikurikirana. Twari tugikora iperereza dukusanya ibimenyetso kuri ibyo byaha byombi bitandukanye, ku buryo rero kuba bafashwe bagafungwa ntabwo ari uko byaturutse kuri iyo nama, ahubwo nuko ibimenyetso byari bimaze kuboneka bihagije bituma bigaragara ko hafatwa icyemezo bagaba bakurikiranwa bafunze, ndetse dosiye zikazasubizwa ubushinjacyaha mu cyumweru gitaha. Uretse kuba bwana Habumuremyi na Professeur Karuranga bari mu maboko y'ubutabera, ubona za kaminuza bayoboraga zirafunzwe kuko ngo zitujuje ibisabwa. Indi yafunzwe ni Indangabarezi College of Education yo mu Ruhango. Madame Valentine Uwamariya utegeka Minisiteri y'Uburezi yatangaje ko igenzura muri za kaminuza n'amashuri makuru cyane byigenga bivugwamo umurundo w'ibibazo rikomeje, ku buryo n'abandi batazubahiriza ibisabwa bazafatirwa ingamba. Kaminuza nyinshi zifite ibibazo buriya mu nshingano z'inama nkuru y'igihugu ishinzwe uburezi bw'amashuri makuru na za kaminuza ariyo heke, ibigomba gukora igenzura rihoraho mu mashuri makuru na kaminuza. Bivuze ngo n'ubundi n'izindi zaba zigihari zifite ibibazo, amagenzura arakomeje, aho bizagaragara yuko badakosora cyangwa batubahiriza ibisabwa, ubwo naho bizaba ngombwa ko hafatwa icyemezo. Bwana Pierre Damien Habumuremyi yabaye Minisitiri w'Intebe kuva mu mwaka wa 2011 kugeza muri 2014, mbere ariko yari Minisitiri w'Uburezi. Mu mwaka ukurikira wa 2015 nibwo yagizwe Perezida w'urwego rw'igihugu rushinzwe intwari z'igihugu, imidari n'ishimwe, kugeza atawe muri yombi. Christian University yayishinze mu mwaka wa 2017. Amakuru yatangajwe n'ibitangazamakuru by'igihugu byise ko biyakura ahantu hizewe avuga ko bwana Habumuremyi yaba yaratanze sheke zitazigamiye zifite agaciro ka miliyoni zisaga 100 z'amafaranga y'amanyarwanda. Ni mu gihe kaminuza ye ngo yaba ifite umwenda ubarirwa muri miliyari y'amafaranga y'amanyarwanda ukomoka ku bukode, ibikoresho ndetse n'abakozi atishyuye. Kubireba Professeur Karuranga we aravugwaho ibyo guha imyanya abanyeshuri batayifitiye ubushobozi bakigira ubuntu, ngo bakanigishwa n'abarimu badashoboye kutishyura abakozi n'ibindi. Mu myaka isaga 20 ishize na n'ubu ubutegetsi bw'u Rwanda bwashyize ingufu mu gushishikariza gushora mu rwego rw'uburezi nyuma y'umubare wa za kaminuza zagererwaga ku mashyi.
ariko kuzishoramo byabaye kimwe gutanga ireme ry'uburezi biba ikindi, kuko bamwe basanga byarahindutse umwanya w'ubucuruzi kuruta gutanga ireme ry'uburezi. Harakomeza kuvuka ihorizo rikomeye kubigaga muri izi kaminuza zifunga umunota ku wundi. Ninde wo kuveba ninde wo gushima ku ireme ry'uburezi rikomeje ko hazaharira, nyamara intego y'igihugu ni ukugira ubukungu bushingiye ku bumenyi. Ku rundi ruhande hari abashobora kuzakomeza kubifata nk'inzozi kubera ireme ry'uburezi ripfapfana umunsi ku wundi. Bagira ubusa ijwi ry'Amerika i Kigali. Uburundi na Sudani y'Epfo bishobora kwirukanwa mu muryango wa Afurika w'Uburasirazuba kubera imyenda y'amafaranga agomba gutangwa n'abanyamuryango bamaze imyaka 2 badatanga. Mu cyumweru gishize abadepite bo mu muryango bandikiye inama y'abaminisitiri bawo basaba ko icyo kibazo cyakwigwaho. Pierre niyo nkuru adufitiye inkuru irambuye. Hakurikijwe ikirangaminsi c'umuryango wa Afurika y'Ubuseruko, umwaka w'amafaranga année budgetaire waheze itariki 30 z'ukwezi guheze kwa gatandatu. EAC yari yateguye gukoresha ayangana n'imiliyoni zirenga gato 111 z'amadolari ya Amerika. Igihugu kimwe cyose muri bitandatu bigize uwo muryango kigasabwa gutanga intererano ingana n'imiliyoni 8, ayandi nayo akava mu mfashanyo mvamakungu. Yamara uwo mwaka warayuheze Uburundi na Sudani y'Epfo atantererano bitanze. Ibi bihugu biracafise n'ibirarane. Uburundi buheranye ay'imyaka hafi 2 arenga gato imiliyoni 15 z'amadolari ya Amerika. Sudani y'Epfo naco ntikiratanga na 10 kuva cemerewe kwinjira, giheranye ayarenga imiliyoni 27 y'amadolari ya Amerika y'imyaka 3. Aho ni mu gihe ibindi bihugu nka Kenya atadeni na ritoya gifise. U Rwanda, Ubuganda na Tanzania navyo bikaba biriko biraheraheza kuriha ay'umwaka uheze kugira ngo bitangure kuriha ay'umwaka mushasha watanguranye n'itariki 1 z'uku kwezi kw'indwi. Ayo madeni y'ibihugu bibiri, Uburundi na Sudani y'Epfo, yatumye ubukene bwiyongera muri uwo muryango nk'uko bivugwa n'abashinga amateka. Abambere bamaze amezi 3 badahembwa agashiruka bute bahabwa iyo bagize inama, hakiyongera ko n'imishahara yabo. Umushinga amateka umwe asanzwe ahembwa ibihumbi 6 by'amadolari ku kwezi kumwe, nk'uko urwandiko rwo guhemberwa ko ijwi ry'Amerika rifise ruvyerekana. Mu nama yabo bashinga amateka ku munsi wa gatanu heze berekanye ko n'abandi bakozi ba EAC batagihembwa neza, amasoko atakiriwa, ingendo zahagaritswe, abakozi babwirizwa kongerwa ikiringo mu kazi byarahagaritswe n'ibindi bikenera uburyo. Umunyamabanga mukuru wa EAC Libera Mfumukeko asanzwe aturuka mu Burundi yabwiye umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika mu majambo make ati EAC nta mafaranga ifise ubu. Inama nshinga amateka ya EAC irimwo n'abarundi 9 iribaza igituma ibihugu bibiri bishobora kudindiza ibikorwa by'uwo muryango kubera kutariha intererano. Abashinga amateka batumye inama shikiranganje kubwira urwego rw'abakuru b'ibihugu kugira abo nabo bakoresha ingingo z'143 n'146 z'amategeko ya EAC zitegekaniriza ibihano ibihugu bitariha amadeni yavyo. Umushinga amateka wa Kenya Abdikadir Aden atwara akanama kajejwe kwiga uburyo bukoreshwa muri EAC yagize ati kuko ibihugu bibiri bisigara inyuma muri byose, haba mu kuri intererano no gukurikiza amategeko ya EAC. Twofuma dusigara turi ibihugu bike hako tubingwiza murongo. Ibihugu bitariha amadeni bibwirizwa guhanwa canke bikurwe mu muryango nk'uko amategeko abivuga. Nk'uko abahinga babivuga, Uburundi bwirukanywe mu muryango w'ibihugu vya Afrika y'Ubuseruko bwohomba vyinshi. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2007 Uburundi bwinjiye muri EAC, hari abakozi benshi b'abarundi baharonkeye akazi, abahora baja kurangura canke gutembera muri Tanzania, mu Rwanda, Kenya no mu Buganda ntibakiriha amafaranga ya visa. Hari n'imigambi myinshi yaranguwe Uburundi bwaronsemwo inyungu nk'uko abo bahinga babandanya babivuga. Banongera ko kutariha intererano bituma igihugu kitizegwa canke ngo kigira ijambo mu bandi. Ubushikiranganje bujejwe iyinjira ry'Uburundi muri EAC ubu bufise umutware mushasha. Umushikiranganje Ezekiel Nibigira aho yabisikanya n'uwo asubiriye kwa gatanu heze yavuze ko agiye kwihutira gukemura ibibazo EAC ifitaniye no Burundi. Yagize ati Uburundi bugiye kugira ijambo rikomeye, ntibuzosubira gusuzugurwa. Intererano tuzozitanga nk'uko twahora, nta bihano tuzofatirwa.
Ezekiel Nibigira abona ko Uburundi butigeze budindiza ibikorwa vya EAC ahubwo ko ari bimwe mu bihugu bigize uwo muryango vyama bishaka kuvogera igihugu ciwe. Pierre nkuru Kigali kubwijwi rya Amerika. Amakuru avugwa mu karere k'ibiyaga bigari tuhere mu Burundi aho mu mujyi wa Bujumbura haraye hatangiye ubukangurambaga bwo gupima virusi ya corona muri gahunda ya President Evariste Ndayishimiye yise ndakira sinandura kandi sinanduza COVID-19. Mu mujyi wa Bujumbura ari naho hagaragara abanduye iyo virusi benshi hashyizweho ahantu hatatu ho kwipimishiriza. Iyi nkuru yateguwe n'ijwi rya Amerika bifashijwemo n'abanywanyi bayo mu Burundi, turayisomerwa na Desire Hatungimana i Kigali mu Rwanda. Mu gatondo ko kuri uno wa mbere ku kibuga cy'umupira w'amaguru kiri ku ishuri ryisumbuye ryigisha imyuga ETS Kamenge, abari baje kwipimisha umugera wa corona barenga gato 200. Ingingo zo kwikingira umugera wa corona zari zubahirijwe harimwo no gusiga umwanya w'imetero hagati y'intebe n'iyindi muri ico kibanza nk'uko bishimangirwa na muganga Eliane Nkengurutse ajejwe gutunganya ivyo bikorwa muri ico kibanza. Arashika hajya gakaraba akaravye tuje tumuha agafukamunwa hama akaca barindirira mu bandi abantu ba mbere bamwakira n'abantu baca bamufata ubushuhe uko burazi ko muri mu bimenyetso, hanyuma tukaca tumwandika mu bitabo. Hanyuma duhejeje kumwandika icyo bita enregistrement, turamuha ibikoresho abajejwe gupima baca bakoresha, acagenda muri mukumba kabigenewe bamupimira, kandi nyuma babibona nkuko mubibona ni ibintu bifata umwanya mutoya, nta muntu yovuga ngo hava hamana umwanya munini kuko birateguwe kandi bipanze neza. Uwo muganga avuga ko ibikenewe byose vyakozwe kugira icyo gikorwa kizogende neza, kandi akamenyesha ko muri ico kibanza bafise ubushobozi bwo gufata ibipimo ku bantu bari hagati y'250 n'300. Uretse ico kibanza catunganijwe mu Kamenge mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura, hari ibindi bibanza bibiri vyatunganijwe kugira vyakira abashaka kwipimisha umugera wa corona. Ivyo navyo ni ku Hotel Source du Nil iri mu gisagara ca Bujumbura no ku kibuga kiri kuri Paroisse Katolika ya Kanyosha mu bumanuko bw'umugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura. Na muri ivyo bibanza nyene ingingo zo kwikingira no gukingira abandi umugera wa corona zari zagiye mu ngiro, mbere n'ishigwa mu ngiro zaryo yari rihagarikiwe n'igipolisi. Muri ivyo bibanza byose uko ari bitatu harimwo abaje bavuga ko atakimenyetso na kimwe c'umugera bafise, ariko bashaka kumenya uko amagara yabo yifashe kubera bumvise akamo mu maradiyo. Abandi bavuga ko biyumvira ko bafise n'imiburiburi kimwe mu bimenyetso nko gukorora, ibicurane, ubushuhe bwinshi, kumeneka umutwe, ugucika intege canke kutamotegwa. Aba ni bamwe mu bari baje kwipimisha. Nta bimenyetso bihari, mugabo nanjye biranezera uko numvise naho tabimenyetso n'abafise numvise ingene mpagaze. Nashatse kuza kumenya nanjye aho ubuzima bwanje bugeze, kuri kizibwirizwa nanjye menye ingene ubuzima bwanje buriko buragenda. Nico canzanye jewe barabivuze kuri radio bavuga yuko abantu bakeneye kwipimisha kubera kiza cha corona, hanyuma nkumva ndafise ibicurane, nkumva nkameneka mu mugongo, nico kwiyumvira kuza kwipimisha. Nabwo nikeka yuko ndabona nayanduye cyane nayanduye ntabyonse, nta bimenyetso nawe kwiyumva ko, ahubwo bavuze ko umuntu akwiye kuza kwipimisha ko akarangira amagara yiwe ameze. Yego nico cyatumye nzinduka kuza ngaha kwipimisha. Yari grippe sane muri no misi nari mfise gakorora, mugabo sinashoha, niyo mpamvu rero ngiye kwipimisha ndabe ko abaganga bandabiri kuntu merewe. Abafashwe ibipimo muri ivyo bibanza byose babwiwe ko inyuma y'umunsi umwe gusa bazogarukaho bipimishije gutora inyishu y'ibipimo abazosanga bagwaye bace bajanwa aho bakurikiranwa ku buntu. Iryo sekeza ryo gupima corona riri mu mugambi wa President Evariste Ndayishimiye. Uwo mugambi ukaba wiswe ndakira sinandura kandi sinandukiza COVID-19. N'umugambi watanguriye mu gisagara ca Bujumbura. Umushikiranganje w'amagara y'abantu muganga Tade Ndikumana yavuze ko ico gice aricyo cabonetsemwo abantu benshi banduye COVID-19. Uwo mushikiranganje avuga ko mu minsi ya vuba uwo mugambi wo gupima uzobandanya no mu zindi ntara z'igihugu. Turagushimiye Desire Hatungimana ndetse n'abarundi banyuranye bagize uruhare mu kudufasha gutegura iyi nkuru. Tukivuga kuri iki gikorwa cyo gupima virusi ya corona, mugenzi wacu Fidel Niyongabo yavuganye na Dr. Pierre Hajayandi uri muri Ottawa mu gihugu cya Canada, atangira asobanura uko yakiriye icyo gikorwa cyo gupima. Ndakungura kwishura kubera ko nari nabivuze ko ibintu byinshi cyane nguma ntanga impanuro, nguma ntera kamo leta y'u Burundi ngo ihagarike kwicisha abarundi, ibicisha ujya mugera
wa COVID-19 ngo kubera bariko bagira amakampanye y'amatora. Kababwira ni muzoja kwibuka kuyora mwamaze gusesa, none n'ubu niko bimeze. Murabizi mwese agaseseshwa rumuri, covid imaze kuduhekura kenshi cyane, imaze kudutwara ababyeyi benshi cyane, bimwe bibabaje biteye umubabaro mwinshi. Ariko muribuka yuko abategetsi b'igihugu cy'u Burundi bobo bagumye bivugira yuko hari ikiganza c'Imana gikingiye Uburundi, ko bobo bashize imbere Imana, arico gituma covid idashobora kunukira ico gihugu, kandi babivuga abantu bariko barapfa. Rero bagumye tusemerera. Ubu rero twagomba tubashimire ko batevye bakikubita gashi naho bibutse kuyora bamaze gusera. Kumbaza rero ngo ico coba catumye bahindura ntaco nzi, ariko ico novuga n'inzira gikunda ko nuko irya covid murabizi yuko nta n'umwe isonera. No ngaha muri Canada yahereye kwa Premier Ministre, no mu Bwongereza yahereye kwa Premier Ministre. None kuba abategetsi b'u Burundi batanguje iryo sekeza ryo gupima ikivunga abantu covid, muravuze ko imbere yaho batemera ko kiza c'umugera wa corona ari kibazo gikuru mu gihugu nko mwabivuze. Ubu hazoba akarusho kubona batanguye kugirisha ico gikorwa cyo gupima abantu ikivunga. Nibaza yuko bateye intambwe kandi ndabakengurukiye cyane. Ivyo vyo gupima bizotuma bemera bwa mbere kuvuga ukuri. Murazi ko umushikiranganji w'amagara y'abantu yahora avuga ibintu bitari vyo bidahuriranye n'ukuri na gatoyi, mugabo nibaza ko ubu bagiye kwemera kuja baravuga ukuri, hanyuma bakemera bakanakingira, bakanava hasi bakagira kampani yo kurwanya ico kintu kurya ibindi bihugu byose byabikoze. Rero je ndafise icyizere c'uko ubu bagiye kuva hasi bakemera bakirwanya kandi bakemera ko ari cyiza by'ukuri. Muri make mu kurangiza, ni ikihe mubona uretse gupima abo bantu ikivunga bokora abategetsi kugira ngo bashobore kurwanya neza iyo ndwara mu gihugu? Ivyo bokora nta kintu cy'igitangaza, sipime bishasha biga gukora, bakurikiza iz'ibindi bihugu byose byakurikije. Ubwa mbere na mbere murabona ni indwara kenshi ica mu hemero, ni ukuvuga abantu ntibambare tujya dupfukamunwa bose. Kandi ikigira kabiri, abantu ntibirinda amakoraniro, nibadufashe bahagarika ajya amakoraniro y'ikivunga. Murabona ni naho byavuye iyo nyendamuvano, kandi byari bibi. Bahagarike bakoreshe bijya metero abandi bakoresha bose. Ibindi nabyo ni cyane cyane ibyo gukaraba birazwi, sinorinda kuvuga byinshi. Bakarabe, birinde cyane kwegerana, hanyuma bongere bapime ibyo gupima babyemeye, kandi bajye baratanga ibiharuro ku munsi, hanyuma bakwize hose kwigisha no kujya barabuza abantu kuja hamwe. N'ibyo bikomeye. Yego, murakoze, turabashimiye. Yari Dr. Hajayandi Pierre Claver, Umurundi ari i Ottawa. Ingingo ya leta y'u Burundi yatanguje isekeza icese uno munsi kwa mbere yo gupima ikivunga abantu umugera wa corona. Turabashimiye cyane kuri kiganiro, murakoze. Nanjye ndabakengurukiye. Dr. Pierre Claver Hajayandi mu kiganiro na mugenzi wacu Fidel Niyongabo.